Ikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible iginego sori yuko ige yo muitongo unekole twasimure na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Nyamusi baba akirembereya nebe mechando ya beire menge Nyamusi oyo omoitongo kwaya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira mange omoitongo gakirembereria ankiomboke buya omoitongo kwaya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira mange omoitongo gakirembereria ankiomboke buya nyumba maiga tigatunya beke chingo boimeiga takuna naye tukuna kwana ni bigo chigo abantu bana koiga yana kororekana ngani ndomo tigango twara kwana yaito nyumba gaiga kekerasi nyire kagosoka isiko yatokana ngatwara akatwire ntutweka mbona gego chikiang kuno mutu paka na igunga no borugo gocha asenge njo kurumo chaka no gocha jendo chikende kale kiyaga diga la ko boli nande enyaruke yawo nabuke bwa yeye sakari bwa ye ne karo unyabuka ari muga komite tigango te bino nyabuke naro mangana arakona kona kobisu chingo boime nyabuko mwana oli gakorera alira ntebi nga mama gati muga koryoni tamanye tigoro ya mwana tamanye tigoro ya kende nina byara ugatebiri bono munorote na tebiri babo nyanja amaga iganga yaya ora igana egere bono omotebiri ngarugami bono mwana kabwati kendo bogima no bakon ande kororekana no yinere oyure kinkuma asengenjo amotebiri ngakarare mereria abana yo more mereria tugase koimokayo ngana ende musubati nakaroro ngao abayiboli bakorire waitabire igo bono njengararanga mutebiri ngatigari ngane ririra ikeraiso egere tororango nabo gocha mino bwa ye iteyo igoro mwana oyo matukonsi igoro na roche agongkwanira na masikani munaise abaji tega ginkaranze tebisikari munya bategerera abari egesa nayo ndanga tata numanyete njengene muri ogenda aragike barua kwanyore mayaya ntwa kwana iganga na nyore umugaka kaigo kwanirire ndenga ngatukanya gukwana aganda binga wako iyo barakwana kwanire egege kagitari gake muri ngo chiararia tata tumumanyeti ngakuminga ngamumanyararia amale wonte inga kale gotara nera kale ngakumia wonte ga tingo manyeti kumaya taga ante ngomo muroyo wocha producer tago nte producer
Nyanchama. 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 Mwako. Ayoje. Mwangoje. Tago kwana igayo mugako. Producer okolira abana bana kaki. Acha kubwata na nyaboke nera. Producer. Nabona wakwa. Ne bieto tabwate tebia. Nabona mubore tinga producer oyo producer konya mukaya. Mbikabo no nali kobo. Yo konya mukaya. Nantu akwana twara akwana emetie nyitari make ngabwanjire njebona nabona araye tuga gati omwana oli utabwati none esogisi orojo nyetabwati esogisi nyumba nkikendege karo nore nige tanda nakabwati seite bona ya tumba gapi nabona nena ndaye teiga gati yani bona bane bonse enere ayibona ari atekire nara yato ikire ga mune family abateba producer bona oyo njorete mukayone oyo nyorete likoriga igagontebinga igonsaregete ndeba igonde bali monsaregete agakora ama akanda amatata njira paka abantu bagatene na bagasonja nga inkyo muno yakora andi munantu tomumanyete kenyoro gatabwati mangana inki akora akali kumurama akunda amapiga kati kumubuli matata yo mwana mukayonga muna mwana onomo kepi oyibona nero taete koba mwana oito inakie kingo ogokoro kia machaya gukurama orocha nyonda mirenjera inakia gocha korugesie rigocha mimi inakia racha resi oyere na gukanirio mugako oyo byonse bikonyenko na gukanande lakini oyere nga nyabuko no kogenda ororo lirorio chichegwe kamanya yepinda bitumwa ko gukwana kene nagenda mbuya agwena tagende yagende nagenda kagichanje nyumo chire ali museri ko sinanke yari bitina bike nene chano yonsi na bono na kulikiri amagoli magotira nacho bono kuibuli ngakirende nkaigwacha kitwale boka buya kwarosie chae buya tindako gosera nkankirende bono gosokura somo jinda otari konte binga ngosokure gochaga iganye seria sobo nogote inchina ko gosera nkali mamo ko goseire Tao kwana igoro muno ndio kwana igoro ya mama Sabo kenga na kimwami na mama. Bono okay. Mama go sikuruna tugete no ndari nana ko ndandos. Situ de yinga. Una na tugete ondeli demba kabase na ikire boni. Paka bona akindire katanza ambete. Waro. Na bata go sambe ke ayira ino mwana. Bono nyanja mate tengo boli. Agin non sigete boli. Non sigete asimbu yango ko boli asengenjo ngaki twale ngibuya. Twabukire buya ntaro chimo chando ndumaneti umaye korundo baka na minyokire noroji igana amali bemena tacha amali bementa chitena ucha kubune ko kugoropi bono maambi
Ando muntu singi toko kwanira. Isabo kikuri mtase inanje buri mabano kindo kinaki. Kuru chami ntoko toro chimna buli mabwa ko. Indo chikuna bore bwa change toto. Lakini ako bore di mamo minono muntu miyakarego. Omoitongo. Giraundi barra bakambia baite nono mwishimiwa Gisairo. Kilifu Gisairo mbane. Enkoko. In fact ya sirrete sobo mate go charugora tatu inyori mina ntoro mano mune wodi ya Gesima wodi. Enjora sabru kissing. No molero ntubwati. Anyendiria Gisaira cha maro muna tuchandikite. Nabari kwancho molero eretera muruguru. Abamenyi bekenyoro gia soko urunya byose wodi ya Gesima kwe murungani gutaikiranirwa kwa Magendra Sensemei. Tebaiga kure county government ya Busongo chimbi kibeti chabari chinyinga naenda itali atu atagita abantu baitu acha gukora kire chimbi kibeti icho kodera abantu bamintegas abayemusie kurwase county ya Kisii basegetire banyarako bagoikirania chira cha Magendra se chi ward up Asimuneye etoko chigosaba umweshimiwa ore asobisi ball simbarati ta base kwali kwa kana muntu muno chibese esengenjo muntu tarakora kendi yose abamenyi kurwase kenyoro kiabo matara imeye wodi ya Nyakoe kwe murunganiryo borosio bobwe para Sensemeyo Omoitongo. Bono gwa kora na tulu tukuru na ngutiri kumati. Kai mumura. Bono go tiri mbukori kire dise jokori kire. Njo bisete. Ayini. Ayini. Njeringo. Bono gwa kona. To maiti. Kila ko manya. Nyerese. Bora serenche. Nje bono go swali go. No manya. Aya mwago. Nyerese ngakuacha. Noma se no mkwatiro maskani mukora kwani bagaka. Maskani yetu kiko mwago. Mutoro mate bitamakora. Ora atya ngumura. Aya karangi gwa. No yoro to mo kwana yeta na rubu. Uyo ngo. Nje? Njo bori njero yo ngode. E chipo ngima. Ngwana ke ukwa. Umugoro to ajana mi bugo gali. Numa deri. Aka na tata. Ndingo kwana baroki. Ndingo kwana baroki. Kwani kiabe. Nkayo mumuru ya. Nkayo mumuru nal moro. Kisana ka borocha matuka ria. Yo mwako karangwa. Kortua ga tete bugo. Yani tuwati no nyiri ya ndora te banga kiti yani te koromana omwana asachi tuwati no nyege tukutona kaji. Agai mumura. abana na wakorra bagaka gusina bagaka bwento korraba bane ne sole kombo yakongera ne liyo mwago ntesana so wotiri yabangi yakore ule tra ngundi mwago umano limbiano kinda ko bone yakige ndo kombo simbiango numuntu mano lyali balimo ose wa taukwa balimo go tiyawe kona ndo mokore tinyi numade haya kwa mukana mukamubeke nyungwe mami balimo na lata jo sawo balimo daibo koranje kuraje chungu waranju mara koranje ngereza kore kiye mwago na korage inya solo no kwale kumwege tyo mwana uri ngago takona bakwaje mwago injira kuwa pedinjirangiya nje umbalire amazonje konyura nya solo una ngapa mwago jero mate oranga pali omwana koranje magana tarako ngana kimwana yenda wajandra kwa morageta ngikia beire timomoragete muruti debite agai nche agai mukuru ko muigwa koraiga etokwana no timma me grajo ni mo ako ima ese gi tiri kwa nani tutakuchoma omuga ngajumo tarabe tu wiki sabe bali yo kongereza na kiere na ora ko kwereza ko mati ne tokoreta ayo no chena mbi iko kwa titiri to ko mukwani okamukwani iko kamubekera mere omwana olinje mulende ngajuma na ronje kese wiki ese wiki ngajuma na ronje kese wiki ngamukwanira mugende muirane ati gokora uchunguzi ende tito ya kwane mugago me turetera ngudi yenja mawatu tu mama no muntu muyale
Bono tu kuiwete ngokotenga njetanza ambeti bunande. Napata ogosambe kiagiro uri mamu. Nae no mwana oyama. Iko bono nkote te koteba, yani nteto gende straight to the point. Iko te koteba nga mama ina bwate character nde nga onta mai. Na bara abomoro. Mama abomorogi. Iko bono mama ko seri ko akoroga kwarunka kwachaka. Isabuke. Utetenge irorere. Njobo gimabwase inubwa, yani bwansinyire. Since ngicha mino njobo gimabwa nembo ribuya. Nyanja motara bwata no bwata liko. Amatukale nga twaberenga. Isabuke nje nani ngokugamba mina. Ngise nabwa kolete wo batuma paka mukayanga. Obwete nebiraro. Nakibono kuna kondigerere. Etuare ko genda bono tuatene ni rega bono kurigerera. Ende tukomanya yumane. Bwaki. Kumene bwaki yambe. Kepinto parente. Mote nyambe kina temere sana. Na temere. Na abarerite. Kurumwa arenga bake. Paka mwakinire. Tinda sambonde. Ya, tinda au ndara mende Joyce. Mwensi na abakinire biya. One kero kuchaka konte bibono kero kuchaka konte bono kwa na abakinire paka mwago tirega okuchaka konte binga ngoti ubumanye ngo komete nego sasa. Etutra koraki. Ha? Tinda Okwa gwasa komete bindo kora kurumega. No nyorete kero twachite ko fist nyanchama. Nki gwa korete. Irenga kwa mwete. Ebinde bi gwachagete kare. Neyambona nyanchama esta iri akunywa maru ga kunywa ko bayoboro. Na korusi depression yabwate iguru yawo. Mete kero ko tabanga nyanchama kunywa maru yane. Gente kyongeli gonzwa mutupi. Asengenjo na temere kubabeka bya. Na temere kubeka nyanchama bya. Como watu 100 minutes ngaki timu anjiti. Tumwanje tina kimama. Yani ogenda ko fist yo mwana ogo iborete omako mwasiringi 200. Nande nke siasia gokora. Igobona kero na mwete 200 ya kurumete. Bono ko tuachiete na ya fisting. Mucho tante everything aki mama. Chibese kwa nyanja managing. Asengenje kero na ete nyanja mama 200 eti. Nande fisting yo emyaka yachi. Bona yanga yikwa nyarusi. Baga chibese na bwade ne chibese tabwade. Wani yango kote mamu minuto imuntu mia tuteti konyegeni. Okay, bona. Mente ki moisonde ki amberete. No manyete. Tindamanya ndesi onte ibon utarante brinde. Onyene amangana ko amakosa toki. Nkwale ngonde bitu karansi to kuane to kuara mangana yo akinyanja matari asoko. Baba ningo sikete. Ani jibono ninde metenga ki kulenka. No eba bakonya bateba ngano mole byole. Ngamarango ndo ule ko singango ngengule. Jiturange. Jininkwanje. Asengenjo kere ngento mbuyo ngole. Gosbili uchianga kwandugera. Na andi bono nje no ngeto bolemu bibirira ndire nyomba ali mwana. Kwara. Ye? Bono nje kero ko ndebinga gosinga. Mangane kera abeira mabe ko totali ko igwana. Etwa ngo ikanso ndebinga ki. Gosiri tu akole kunywe chai. Ya isabuke. Na gose kusiku no ngoserete ngenge ngabuni isabuke nje na rusire Ma che hotel, no? Bien. A che ora mutare ru? No ma tu mwana natindi kwani. Che godo kwani? Kwani ngamu kayo noyo. Tu aumeranyire. Ya gosi na sta ne ro gosi sin. Mwana na banambi. Ya, nge hotel. Ya tule. Nkauli nataka weka. Bona ira ni be?
Town wada wada tuka. Wote na bogo ikaransa ko. Na kiwada bai. Ikaransa munayo mwana wande beti. Ndoji. Nanya na akororire ira nande na nyoire script ye. Umwana wangu wese keshuali yani mwana wande beti akinze mama no mwana wangu kera burane yani maji tali honde naye lakini mwana wande beti mwana unakiri mama ndochi ndio tebe mangana mjo muhari to kwande naye ne kerongo tebe tigoro ya mama. Of course ni goro ya nyamusi but munanze mamomino onye to konyu munango gote nzi mamomino na akole dire ko day 1 paka muna kware ire gabono bwate baniro ko yani bonde kware bonde ni mama ya na try but yo bonde straight no te ko asibu manze mamomino ono bwana se yo ni dio bisa na nyamusi dio bwanjete nze bono mamomino tondo chinga Ngaina ko nosiria pyo mbaka wono ikiritenga ibole ko mutima you came from nowhere ukanyora muno ikirite ibole nega but to my tina mama no akyo mwana Yo negosoliyo kwegya ya omoitongo buna yaletwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park.